Nɛmɛ ɛ breaking news mi wee kä Nuɔrä diaal. Ɛn walɛ cäŋ 16 kä pay 1 ruɔ̱n 2026. Ci dee ni SPLA-IO kɛ gua̱th wun waŋädan. Cikɛ röm kɛ dee ni Kiir Mayardit, dee ni SSPDF. Kɛ jɔmɛ ca lat Lam Paul Gabriel ca lat wä nɛnɛ. Ca Pajut ca jɛ kɛp. Gua̱th in ca jɛ kɛp. Ca dee ni kɛn ca kɛ juɔc raar dee ni SSPDF. Ca military vehicle ti cuɔp kɛ 25 kiɛ wulит. Wulит ni ti 25 ca kɛ kɛp, ca kɛ capture. Kumɛ SPLA-IO. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ cia liŋ. Ɛn ɣöö ɛn kumɛ SSPDF ca kɛ moc kɛ thaani ti 75, ci thaani dɔ̱ yikɛ thuɔ̱k. Ci kumɛ SPLA-IO cikɛ move. Ci kɛn Pajut ka̱n ci kɛn ɛ kɛp ɛn tämɛ. Ca thurbiɛli ti cop kɛ 25 military vehicle ca kɛ kɛp. Kiɛ wulini. Ruac kɔnɛ, ca la dun wä nɛnɛ. Ca 67 Toyota Land Cruiser with heavy weapon. Ca kɛ kɛp bä. Alo ko̱r cɛ wee wä nhiam. Dakri Gai Kok ala kuäär Jɔŋley. Ëë ci dee ni SPLA-IO kɛnɛ Lou Nuer White Army cɛ kɛ threaten. Ɛn ɣöö bi kɛn territory ni diaal bi kɛn kɛp kä Lou Nuer land. Dakri Gai Kok ɛn walɛ cɛ riŋ. Dakri Gai Kok is in temple run. Jɛn ba jɛ kɛp Nyabur Jiök cɛ rɔɔdɛ bar. Ɛnɔ. Ku ŋa̱c jɛn ɔ Nyabur Jiök. Bi kɛn Duk County bi kɛn kɛp very soon. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Banɛ luny jɔk kɛ report dɔ̱diɛn. Nyuakɛ nɛmɛ kɛn i̱ diaal cucɛ pär jɛn ɔ ji̱n bi subscribe kɛ latest information, latest update. Gua̱a̱th ɛmɛ.